Hi guys, magluto tayo ng curry chicken. Yan guys, bawang, sibuyas, tsaka luya. Ayan na guys. Chicken curry. Guys, yung ulam namin yan. Ayun guys, pag pumula-pula na yung sibuyas, bawang, lagyan natin yung luya. Ito guys, luya. Yan, luya guys. Damihan natin luya guys para masarap. Ilaw, slice yung malalaki din lagay ko guys. Yan. Then guys, magluto tayo ng curry chicken curry. Yan. Tapos, yan, pumula-pula na guys. Ilagay na natin yung chicken. Yan, chicken. Yan guys. Pag medyo mamula-mula na guys, ilagay na natin yung lagyan natin ng paminta. Yun guys, yung aking kitchen. Dalawa ang lutuan ko guys yan. Lapad-lapad. Para mabilis. Yun guys, lagyan natin ng paminta. Yan. Dalawang kutsarang maliit. And then, ito guys, yung ano, tawag dito kurko. Parang luya na yellow guys. Pangpakulay. Sarap to guys sa manok. Hindi siya malasa pag nilagyan ng ganito. Tapos, lagyan natin ang ating ito guys yung spices nila ba. Mabango sa manok to pagkaan. Ito. Tawag yan guys purat. Yan, haluin natin. Chicken curry. Mamaya na natin ilagay guys yung gata at saka curry. Nilagyan ng gata guys, masarap. Chicken curry with gata. Yan. Guys, kunin natin yung curry. Ito guys, yung chicken curry. Mabango yan guys sa ano. Okay. Yan guys. Lagyan natin ng dalawang isang kutsara lang guys. Kasi masyadong maano pag marami. Yan na guys, haluin na natin. Yan. Hindi pa na to guys, amoy curry na. Yan guys. Ang recipe ko ngayon. Takpan natin guys. Okay guys, oh. Dalawa ang kalan ko. Mayaman sinday niya ng kalan.
Last takpan natin. After half hour, lagay natin yung bata. Ayan. Ganun, guys. Yun lang, guys. May pakita ko, guys, pag naluto na. Ayan, guys. Bye.